Baengh orn ndorm oc. Mienh muoz-doic taux nzoih naaiv, mbuo bieqc daaih lorz dorngx zueiz jienv oc. Mbuo dingh mbuo nyei lengc jeiv waac. Mbuo yiem ndau hallway deix mbuo bieqc daaih lorz dorngx zueiz jienv naaiv, maaih dorngx camv daaih mv ndaangc naaiv. Ih hnoi ziouc buatc mienh mv daaih haaix camv oc. Baengh orn ndorm mangc gaax mbuo mienh muoz-doic yiem go yiem fatv, yiem ganh norm jiu-baang, yiem ganh norm mungv ganh norm saengv, meih mbuo daaih naaiv daauh nzunc nor tov mbuo souv jiez sin, yie mbuo oix zipv meih mbuo oc. Mangc gaax maaih haaix dauh nyei, meih mbuo nyei sin-hlen maaih haaix dauh siang nor, mbuo tov souv jiez sin oc. O, wuov ndiev deix wuov, ninh mbuo siang, mbuo yie haaix daaih? North Highland, sienx Tin-Hungh nyei oc. O, laengz zingh, laengz zingh meih mbuo daaih njaaux. Naaiv se North Highland nyei mienh oc. Mangc gaax jiex mingh aengx maaih haaix dauh nyei fai oc. Mv ndaangc maaih dorngx camv nyei oc. Naaiv naaiv maaih, wuov maengx maaih. Gorngv diqv dien wuov ndau, meih liemh mbuo siou wuov fongc horc mingh nzuonx seix nyei nyaanh wuov, mbuo aengx maaih dauh, wuov dauh dorc faam zanc ndortv mingh liuz, ninh mbuo ih hnoi jiez gorn siou nyaanh dongh mbuo bieqc jienv siou tengx doic gorn wuov, mbuo aengx maaih siou jienv mingh oc. Ih hnoi nor jiez gorn daauh hnoi. Se gorngv mbuox meih mbuo duqv hiuv hnangv. Nzunc gorngv maaih siang nyei nor mbuo daux gaux oc. Mbuo daux gaux oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv ih ndorm beu jienv mbuo yietc zungv duqv maaih baengh orn nyei yaac nzuonx taux Ziouv nyei singx dingc daaih ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc norm ziouc meih caux yie mbuo dongh yiem, yaac meih bun nyutc yaac cuotv daaih ziux jienv yie mbuo kuh yiem nyei. Yie mbuo mangc niuh yaac buatc hnangv gaax duih mbiungc, mv baac meih Ziouv gaeqv jienv naaiv deix mbiungc, yie mbuo zungv kuh yiem nyei. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, nyungc-nyungc yiem Ziouv daaih se longx haic, maaih mbiungc, maaih nyutc, yie mbuo duqv daaih se tengx duqv yie mbuo. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ih ndorm oix fu-sux Ziouv nyei, yie mbuo oix jiez gorn meih Ziouv caux yie mbuo dongh yiem yaac ziux goux, yaac yie mbuo nyei mienh lunx mienh ih hnoi dorh nzung meih Ziouv yaac ziux goux yaac bun yie mbuo maaih sing-qiex dorh nzung. Ih hnoi yie mbuo aengx muangx taux fin-saeng zunh doz dorh kuv fienx daaih bun yie mbuo dapv jienv yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo hoqc hiuv longc yie mbuo maengc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, meih Ziouv beu mbuo ih ndorm duqv Ziouv baengh orn laengz zingh. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn yie mbuo dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Good morning. Baengh orn ndorm oc. Yietc zungv dauh dauh baengh orn nyei fai? Awesome. Amen. Mbuo lomh nzoih jiez sin baaux nzung oc. Haih souv deix souv, haih souv deix ok nyei oc. We are one in the bound of love. La'bueiv nor maaih dorngx nyei naaiv. Ni ndau naaiv maaih camv gorngv. Ndau naaiv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh nyouh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh nyouh. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv ziangh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh nyouh. We are one in the bond of love. We are one in the bond of love. We have joined our spirit with the Spirit of God. We are one in the bond of love. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo mbuoqc haiz Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo nzaangc jienv buov bun lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh nyouh. Let us sing now, everyone. Tin-Hungh, yie mbuo nyei Zaangc Diex, weic ninh hnamv haic baamh mienh, ninh bun ninh ndoh dorn, taaih ninh qiex caux baamh gen, tengx mienh maanc nyei zuiz, bun zuiz-mienh haih duqv njoux, yaac duqv siang-siang maengc. Ceng-njoux Ziouv, ceng-njoux Ziouv, bun maanc muoz hiuv duqv ninh. Ceng-njoux Ziouv, ceng-njoux Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh, ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Oh, perfect redemption, the purchase of blood, to every believer, the promise of God. The guileless offender who truly believes, that moment from Jesus a pardon receives. Praise the Lord, praise the Lord. Let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord. Let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory, great things he has done. Tin-Hungh se zuotc maanc muotc yaac korv-lienh zuiz-mienh, bun Ziouv Yesu daaih mingh, yie mbuo cingx duqv en. Taux ziangh hoc faaux lungh mingh, deix naaiv norm baamh gen, wuov zanc gauh haih ceng ninh, weic zuqc caux ninh yiem. Ceng-njoux Ziouv, ceng-njoux Ziouv, bun maanc muotc hiuv duqv ninh. Ceng-njoux Ziouv, ceng-njoux Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh, ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Praise the Lord, praise the Lord. Let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord. Let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory, great things he has done. Amen. Ih zanc diuh nzung naaiv siang-nzung, Yauh Singx caux Kelly yiem Cross Point Church wuov zoux daaih oc. Ziouv, meih gengh hnamv yie, yie ganh se dorng zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh bun Singx Lingh ndongc haaix hnamv yie, dongh yie corc zoux zuiz, Giduc weic yie daic. Yie kaux Ziouv Giduc duqv njoux. Ziouv, meih gengh hnamv mienh, zuiz-mienh mingh weic gox meih. Meih paaiv meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux yie. Yesu zuqc daaih bun zuiz-mienh caux Ziouv horpc hnyouv, gengh duqv zipv Ziouv nzoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih sienx baengh orn, duqv caux Ziouv zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Taux yie mbuo dauh biux mengh ninh se Ziouv naamh nyouz. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv nzoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv nzoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv nzoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Giduc juangc mengh ziangx, loz-nyieqc jiex benx siang se daaih. Amen. Yie nyei hnyouv gengh oix ninh, faaux Ziouv hnangv jai jangx nqaatv jauv lorz wuom hopv. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, Ziouv ganh hnangv yie zungv oix buoqv zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei jauv-louc yie, bun yie kuv nyungc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqv zaangc meih Ziouv. You're my friend. You're my friend and you are my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more than anything. You alone. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. Yie hnamv meih gauh camv hnamv, jiem nyaanh kungx Ziouv ganh hnamv bun yie buangh hnyouv. Yie gauh oix jiex meih Ziouv, yaac hnamv meih gauh camv jiex nyungc-nyungc ga'naaiv. Ziouv Yie gauh hnamv jiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. You alone, you alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorc yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Bun nzengc Ziouv oc. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorc yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Aamen. Mbuo zueiz duqv oc. Fongc horc wuov deix cuotv duqv oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux fongc horc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv baengh orn nyei, taux Ziouv singx dinc daaih yaac yie mbuo duqv baaux nzung ceng Ziouv taux ndaamv-dingh Zaangc Diex Ziouv Tungh. Yie mbuo ih hnoi se first week of the month, daauh norm leiz-baaix, yie mbuo oix dorh yie mbuo ziepc gouv nyei yietc gouv daaih fongc horc, longc zoux Ziouv nyei gong bieqc jiu-baang. Yie mbuo an jienv yie mbuo nyaanh lamz siou jienv yie mbuo bun jienv naaiv norm leiz-baaix dorngh mingh nqa'haav hingv. Yie mbuo bun sung daaih se yie mbuo nyei leiz-baaix dorngh Zaangc Diex Ziouv Tungh. Yie mbuo yietc zungv gapv zinh hnyouv gapv jienv zinh nyaanh weic lorz duqv norm leiz-baaix dorngh daaih benx yie mbuo nyei biauv, weic yie mbuo fu-sux Ziouv Zaangc Diex Ziouv Tungh. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo dorh naaiv deix zinh nyaanh daaih fongc horc bieqc jiu-baang. Zaangc Diex Ziouv Tungh, maaih bun meih Ziouv ceix camv nyei nzuonx bun, maiv bun meih Ziouv ceix bun ninh mbuo dieh nzunc, aengx haih maaih daaih fongc horc bun Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tungh oc, meih Ziouv beu yie mbuo duqv baengh orn nyei. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix fongc horc, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dor-ziec fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Lord, the light of your love is shining in the midst of the darkness, shining. Yesu zoux lungh ndiev jangx ziux jienv yie mbuo, bun nqoi yie mbuo longc Ziouv meih nyei zien leiz jangx ziux yie. Shine on me. Shine, Jesus, shine. Shine, Jesus, shine. Fill this land with the Father's glory. Blaze, Spirit, blaze. Set our hearts on fire. Liuz hnangv diuh ndaix, yiem buangh nzengc, meih hungh longx meih njoux en, bun meih nyei waac Ziouv aengx bun jaax cuotv daaih. Lord, I come to your awesome presence, from the shadows into your radiance. Weic meih nyei nziaamv yie bieqc taux meih nyei njang, zaah yie se yie Yie ceng yie hingh qiex nzengc muangx jangx siou yie. Shine on me. Shine, Jesus, shine. Fill this land with the Father's glory. Blaze, Spirit, blaze. Set our hearts on fire. Liuz hnangv diuh ndaix, yiem buangh nzengc, deic-bung longx nyei jouh en, bun meih nyei waac, Ziouv aengx bun jangx cuotv daaih. Shine, Jesus, shine. Fill this land with the Father's glory. Blaze, Spirit, blaze. Set our hearts on fire. Liuz hnangv diuh ndaix, yiem buangh nzengc, deic-bung longx nyei jouh en, bun meih nyei waac, Ziouv aengx bun jangx cuotv daaih. Ziouv aengx bun jangx cuotv daaih. Mbuo lomh nzoih aengx jiez sin baaux gaax haaix laai nzung oc. Yie oix naaiv leiz-leiz sienx kaux Ziouv Yesu fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx duqv siang-ziangh maengc. Oix zuqc kaux ninh nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, maiv haih maaih, maiv haih maaih nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baengh hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Are you walking daily by the Savior's side? Are you washed in the blood of the Lamb? Do you rest each moment in the crucified? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the blood, in the soul-cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Gan Yesu mingh tin-dorngh nyei wuic fai? Meih gunv kaux Yesu bun nziaamv ceng meih tengx zuiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, maiv haih maaih, maiv haih maaih nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baengh hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Lay aside the garments that are stained with sin and be washed in the blood of the Lamb. There's a fountain flowing for the soul unclean. Oh, be washed in the blood of the Lamb. Are you washed in the blood, in the soul-cleansing blood of the Lamb? baamh mienh nyei leiz, kungx kaux Yesu nyei nziaamv caux duqv cing. Longc Ziouv Yesu hingh jiex daaih mangc daaih nyei qaqv, kaux longc Yesu nyei nziaamv caux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih nyei buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baengh hnangv sorng nyei kuaaiv, kungx kaux Yesu nyei nziaamv caux duqv cing. Are you washed? Are you washed? Are you washed in the blood? In the blood. In the soul cleansing blood of the Lamb. Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Mbuo zueiz duqv oc. Ih zanc mbuo nzieqc nzingx nyei mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Ging-Sou oc. Good morning. Baengh orn ndorm. A'hneiv nyei zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic bieqc taux Ziouv nyei biauv, ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo haiz a'hneiv nyei fai? A'hneiv yietc zuangx gorngv Hallelujah, ceng Tin-Hungh. I just want to welcome everyone here this morning. We are joyful here and we worship God. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh oc, dorh duqv longx haic mbuo a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh. Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv mbuo hnyouv baeqc nyei fai? Amen. Laengz zingh ninh mbuo oc, laengz zingh ninh mbuo dorh nzung mienh dorh duqv longx haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Haiz hnangv yiem tin-dorngh nor zeiz nyei fai? Amen. Amen. Ndaangc yie gorngv Ging-Sou ziangh hoc laengz jeiv nyei, laengz zingh taux naaiv mbuo jiu-baang mienh gox Ricky, jiex daaih nor leiz-baaix ninh dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zunh gorngv taux zuqc goiv hnyouv naaic oc. Laengz zingh haic oc. Dorh ziqc Ziouv nyei en oc. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac yie gorngv taux mv deix waac mbuo haih doqc nyei fai guaix wuov? Haaix dauh doqc duqv nzunc joux waac? Haaix nyungc? Hoqc dauh gorngv haaix nyungc? Ok, nipc jienv win, holding grudges. Mbuo yiem naaiv maaih haaix dauh corc se nipc jienv win nyei fai? Maaih ziex dauh sung buoz mangc gaax. Yie mv baac gamh nziex naaic sung. If anyone holding grudges, then you need to let it go. Okay? Haaix dauh nipc jienv win nor, mbuo zuqc bungx guangc mingh. Okay. Ih hnoi hoqc dauh se gorngv taux hnangv nor, yie hnamv daaih mbuo sienx liuz Tin-Hungh nor, mbuo mv nipc win aqv. Okay? Se gorngv mbuo nipc jienv win nor, mbuo zuqc muangx gaax ih hnoi Ging-Sou nyei waac. Lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh dorh ziec Ziouv nyei en. Ziouv za'gengh longx haic bun yie mbuo yiem Ziouv biauv ceng yie mbuo lungh zaangc Diex. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo m'normh muangx duqv haiz Ziouv nyei waac, Ziouv nyei qiex. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mangc gaax jiez gorn waac. Yiem lungh ndiev maaih ziex nzangc mienh, maaih deix kungx lorz qangx nzorng mienh caux nipc jienv win hnangv. Yesu heuc Giduc mienh oix zuqc guangc zuiz. In a world that is made up of people who are busy hating and holding grudges to other people, Jesus calls Christians to be forgiving people. You believe that? Amen nyei fai? Mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac aengx gorngv mbuox mbuo oc. Da'yietv ginx, hnangv haaix nor guangc zuiz? Se gorngv mbuo nipc jienv win, mbuo hnangv haaix nor guangc zuiz? Se gorngv mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac guangc bun ninh mbuo nor, meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac guangc meih mbuo nyei zuiz. For if you forgive other people when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you. Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo cing nyei Matv^taai Sou 6 zaang 14 yiemc gorngv taux naaiv deix waac hnangv haaix nor guangc bun mienh. Ging-Sou meih mengh nyei mbuox mbuo, mbuo oix zuqc guangc bun mienh. Se gorngv mbuo mv guangc nor, mbuo tin-dorngh Diex yaac mv guangc bun meih. Zeiz hnangv. Bible say that you have to forgive one another. If you don't forgive, the Heaven Father will not forgive you too. Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo cing nyei, mbuo hnangv nor mbuo daaih gorngv nipc win nyei jauv mbuo mv dungx maaih yiem mbuo hnyouv, yiem mbuo maengc. Nipc win naaic benx im nyei, orqv nyei, waaic nyei, ndie-laengc wuov nyungc. You know that if you holding grudges, that can be turned into bitterness in your life, will be sorrow. You will become like in jail, okay? Da'faam, maiv guangc zuiz. Mv baac mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv guangc nor, meih mbuo nyei Zaangc Diex yaac maiv guangc meih mbuo nyei zuiz. But if you do not forgive others their sins, your Father will not forgive your sins. Haiz nyei fai? Naaiv se Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo cing nyei mengh nyei, se gorngv meih mv guangc nor, tin-dorngh Diex yaac mv guangc meih nyei zuiz. If you don't forgive, the Heavenly Father will not forgive you too. Okay. Maiv guangc zuiz haih benx cuotv, muangx oc. Maiv guangc zuiz haih benx cuotv, haih hnyouv nzauh. Maiv guangc zuiz zoux bun hnyouv im, qiex jiez, yaac oix jaauv win. Unforgiveness can lead into emotional distress. Unforgiveness can cause feeling of bitterness, anger, and desire for revenge. Se gorngv mbuo mv guangc zuiz nor, mbuo an jienv mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo mbenc jienv oix jaauv win, caux mienh zoux sic. Zeiz nyei fai? If you don't forgive, in your heart turn into bitterness, you will getting revenge. That's not the case. Nzunc baav mbuo nzauh daaih mbuo yaac maiv daan naaic, haiz mbuo haih benx baengc caux jienv. Meih mangc wuov norm fangx nqorngv mun gau, liemh gong mv haih zoux. Ndoqv jienv yiem. You see that? That's how unforgiveness can turn into emotional sickness. You can't even function on your work. Jiu tong nyei jauv yaac la'nyauv. Maiv guangc zuiz haih zoux waaic jiu tong nyei jauv yaac haih zoux bun nqoi. Relationship problems, unforgiveness can damage relationship and division. Mbuo buatc nyei fai? Dorngc liuz, kungx nuqv jienv wuov dauh dorngc hnangv oc. Meih buatc nyei fai? Wuov dauh lorz jauv biaux ninh nuqv jienv, meih mangc duqv buatc nyei fai wuov? Fai wuov dauh se mv zeiz meih saah? Look at that. You can see that the picture, you know, can cause the problem, can cause division in the family or friendship, okay? Naaic haih benx mbuo hmuangv doic fai mbuo pong-youv doic ni zungv haih bun nqoi nyei. Haih benx taux naaic oc. Da'feix ginc, maaih ziex dorh mienh zoux bun ninh mbuo ganh. Nzangc-siqv maaih nyungc eix leiz, nzangc-siqv naaic warning, warning aqv. When I put the red letter up there, that mean warning, okay? Mbuo zuqc mbungh jienv, mbungh jienv siqv nyei sic taux fatv oc. Maiv guangc zuiz se hnangv yiem loh nor. Many people find themselves in the prison of unforgiveness. Se mv guangc zuiz nyei mienh se benx hnangv nor, zoux daaih wuonx jienv mbuo ganh, wuonx jienv mbuo ganh, hnyouv ciouv hnyouv doqc nyei, im nyei, yiem jienv mbuo hnyouv naaic, mbuo ganh wuonx jienv mbuo ganh, ndoh jienv mbuo ganh. For instance, just like you lock yourself inside the prison, see that picture. Da'hmz ginc, meih maiv guangc bun naaiv deix mienh nor, mv baac weic meih ganh. Meih qiemx zuqc guangc bun ninh mbuo, meih ziouc duqv bungx nqoi. You are not forgiving these people primarily for their sake, for yours, but for yours. You need to forgive them in order to be free. Mbuo longx-longx dorh daaih corngh mangc gaax. Se gorngv mbuo mv guangc bun nyei mienh aac, mbuo mv guangc bun mienh nor, mbuo hnyouv naaic mbuo haiz hnangv nor, mbuo hnyouv naaic haiz kouv, mbuo hnyouv naaic mv benx yiem. If you don't forgive other people, you put in your heart, your life, you feel like you can't even breathe sometimes. Mbuo haiz nyei fai balloon mi'aqv loh, gorngv story about mbaan nyei gouv, mbuo haiz jiex nyei fai? Mbaan naaic mv jiex qiex ziangh hoc naaiv faix nyei oc. Se gorngv maaih qiex jiez daaih nyei ziangh hoc naaiv, mbaan naaic ninh ganh hlo jienv faaux aac. Meih zungv mv zuqc biopv nyei. Ninh ganh hlo jienv faaux, hlo jienv faaux, taux ziangh hoc taux bouc naaiv wuov haav benx mbeux aac. See, for instance, just like balloon when small, but you don't have to blow the air in, but when you too much pressure in there, it get bigger, bigger. What happened? It blow up. Mienh nyei hnyouv aac daaih hnangv nor, se gorngv mbuo mv guangc zuiz nor, mbuo an jienv naaic hlo jienv faaux, hlo jienv faaux, taux hnoi naaic nzaeng cuotv domh jaax naaic, hnangv nor biauv zungv mbaang nzengc nyei. See that? Ziouv gorngv mbungh nyei waac, se gorngv meih maiv guangc yiem meih nyei hnyouv, meih ziouc maiv hiuv duqv zien bungx nqoi. The Lord was warning, if your unforgiveness is in your heart, you will never know the true freedom. Se gorngv mbuo mv guangc bungx nqoi naaic, mbuo mv haih hiuv duqv gorngv bungx nqoi nyei hnyouv hnangv nor nyei aac. Meih buatc norqc naaic yiem jienv wuov lungh ndongc haaix kouv mbuo hiuv nyei fai? Norqc naaic cuotv seix daaih horpc zuqc ndaix nyei aac. Mv baac mbuo dorqv zorqv norqc naaic mingh wuonx jienv yiem jienv lungh gu'nyuoz, mbuo hnamv daaih ndongc haaix kouv fai? Example for the bird supposed to fly, right? If you put in the cage, what happened? They lock in jail, lock in cage. Mbuo mv dungx hnangv nor zoux oc. Se gorngv norqc naaic yietv ndaix cuotv mingh ninh a'hneiv gau ndaix aqv. Mbuo mv baac se gorngv mbuo guangc bun mienh liuz nor, mbuo hnyouv naaic kuh yiem mi'aqv. Mbuo mv zuqc yiem wuov loh wuov nyungc. Da'cietv ginc, se gorngv meih zuov taux meih haiz oix nor, meih ziouc maiv zoux aqv. If you wait until you feel like it, you'll never do it. Mbuo mv dungx zuov nyei, zuov taux yie haiz hnyouv kuh yiem, longx nzengc, horpc nzengc, yie daaih gorngv naaic hnoi naaic zaih maanz mi'aqv. Mv dungx gorngv zuov taux yie ka'qiex fiu, yie gorngv mbuox nyei auv, I love you naaic. Mv dungx zuov norm hnoi nyei, taux norm hnoi naaic auv zungv biaux mbuo fai zungv mv hiuv nyei. Don't wait for that long. You don't wait when you get mad or something. You need to say sorry right away. You don't wait until your wife or your husband left you, okay? Don't do that. Da'betv, meih oix zuqc longc Tin-Hungh nyei eix, meih ginv guangc ziouc duqv guangc aqv. You must use the will that God has forgiven you. You must choose to forgive. Tin-Hungh nyei eix heuc mbuo oix zuqc guangc nyei aac. Tin-Hungh eix heuc mbuo oix zuqc guangc, oix zuqc guangc. Mv zeiz siou jienv, siou jienv aac, mv zeiz. God's will tell you to forgive, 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 not to keep in your heart, okay? You got it? Amen nyei fai? Amen. Da'juov ginc, mbuo oix zuqc ei jienv hnyouv zoux, weic zuqc mbuo gengh nyiemc zien yiem hnyouv cuotv. Tin-Hungh maiv haih zorc hnyouv mun nyei dorngx. Bieqc hnyouv nyei fai? We must face it from the heart, because unless we face it from the heart, God cannot heal our broken heart. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo zuqc nyiemc zien, gorngv yie guangc aqv, Ziouv aac, yie guangc bun aqv. Naaic Ziouv Tin-Hungh haih zorc mbuo nyei hnyouv longx. Se gorngv mbuo haaix zanc buoz gaatv jienv cuotv jienv nziaamv, luqc mv luqc nyei, meih mv lorz ndie an ninh hnangv haaix dingh? Meih zuqc lorz ndie an ninh cingx daaih dingh. Same thing. When you don't forgive from your heart, the wound never heal, okay? Like you cut, you need to put medicine in and put Band-Aid on that will stop the bleeding. Mbuo yaac fih hnangv nyei zoux hnangv naaic oc. Choose to forgive unlock the cell of the prison inside your heart. It set you free. Ginv guangc zuiz oc, bungx nqoi loh gaengh yiem wuov hnyouv, meih ziouc duqv bungx nqoi. Se gorngv mbuo ganh wuonx jienv mbuo ganh yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz, hnangv mbuo mienh waac la'gorngv, hniev-hniev jaa norm sopc nor, duqv hnyouv eix leiz mv baac mbuo ganh hiuv oc. Se gorngv meih horpc zuqc bungx nqoi mv baac meih aengx bouh morc daaih ndapv jienv meih, gengh hniev gau camv mv dongz mv baac horpc zuqc zorqv guangc yaac mv guangc, caux se nyiex jienv oc. Hnangv nor naaic mbuo mv haih duqv bungx nqoi nyei aac. Maaih laanh mienh nor, ninh mingh haaix ndau yaac nyiex norm backpack oc, nyiex jienv carry jienv, nyiex jienv mingh haaix nyiex jienv, maiv dauh hiuv duqv ninh mbuo duqv gu'nyuoz dapv nduov jiem, mbuo duqv gu'nyuoz dapv yietc nduov zuiz. Haaix dauh hiuv nyiex jienv mingh taaix ninh mv guangc mv guangc, mingh taaix yaac nyiex jienv nyiex jienv. For example, one person carry a backpack that heavy load in his back. He never take it off. We don't know inside he carry could be gold or a lot of sin. Who know? Hnangv nor, mbuo nyei zuiz naaic mbuo nyiex jienv naaic mbuo oix zuqc zorqv guangc nyei aqv. Oix zuqc zorqv nqoi jeiv cuotv mingh guangc liuz nor, se hnangv yiem wuov loh cuotv aqv, zorqv mbuo mba'nziu, mbuo mba'nziu naaic mbuo ganh zorqv wuonx jienv mbuo ganh naaic mbuo mv baengh orn nyungc, mienh muoz-doic aac. Mbuo zuqc ginv guangc nqoi bun mbuo hnyouv kuh yiem oc. Forgive others not because they deserve forgiveness, but because you deserve peace. Guangc bun mienh maiv zeiz weic ninh mbuo zic duqv, mv baac weic meih ganh zic duqv zipv nyei baengh orn. Bieqc hnyouv nyei fai? Naaiv se dongh naaiv aqv, kuv waac oc. Bun mbuo ganh oix zuqc baengh orn nyei aqv. Mbuo mv oix kouv naanc naanc jienv mbuo benx baengc daaih, daic nziouv naaic mv baengh orn aqv. Meih hiuv nyei aqv, naanc jienv mbuo daic naaic mbuo kouv haic. Don't do that, okay? Everyone need peace. Setv mueiz waac, Yesu njaaux guangc zuiz se zoux forv-zeih, haih guangc duqv bun ganh laanh. Weic naaiv mangc daaih aqc haic nyei, yaac haih tengx duqv lingh wuonh. Jesus forgives is the key, means that central concept of Jesus' teaching is the ability to forgive others, which is seen as a crucial element to spiritual. Mbuo laanh laanh mienh cuotv seix daaih Tin-Hungh oix bun mbuo guangc zuiz, bun mbuo zuqc hnamv mienh, mienh haih hnamv mbuo oc. Mbuo mv zeiz nipc jienv win yiem mbuo hnyouv naaic mbuo mv maaih baengh orn wuov nyungc. Da'nyeic, yiem hnyouv duqv bungx nqoi yaac jiu tong caux Tin-Hungh gengh jienv haic, duqv zipv Yesu guangc zuiz bun, mbuo ziouc maaih qaqv haih guangc bun ganh laanh mienh nyei zuiz. Freedom and a close relationship with God essentially by accepting Jesus' forgiveness. We are empowered to forgive others as well. See? Mbuo mangc yiemc Ging-Sou oc, maaih yiemc Ging-Sou Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Maako 11 zaang 25 yiemc, meih mbuo souv jienv daux gaux nyei ziangh hoc, se gorngv meih jangx zuqc maaih haaix dauh zoux dorngc meih, oix zuqc guangc bun ninh. Meih nyei tin-dorngh Diex cingx daaih guangc meih zoux dorngc nyei zuiz. Mark 11:25. And when you stand praying, if you hold anything against anyone, forgive them, so that your Father in heaven may forgive you your sins. Mbuo mangc wuov deix i dauh lov wuov, mangc duqv buatc nyei fai? Fai i hmuangv, fai i laanh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mv horpc doic jouh zungv dangx bun nqoi, Mv baac ninh mbuo zuqc zoux horpc, gorngv horpc maiv nyungc. Gorngv horpc daaih mbuo yietc dauh bung mingh mbuo hnyouv baengh orn. Mv zeiz nor mv gorngv horpc i dauh zungv haih ndortv wuom daic oc. Mbuo mangc taux naaiv, hnangv nor Ziouv Yesu gorngv haaix zanc mbuo daaih taux Ziouv nza'hmien, mbuo haaix laanh mienh ziqc zuiz mbuo ni, mbuo ziqc zuiz ninh mbuo, mbuo zuqc guangc bun ninh mbuo, zuqc zoux horpc. Haaix zanc Ging-Sou nyei waac gorngv mbuo caux Ziouv juangc dieh nyanc hnaangx, mbuo caux haaix laanh mienh mv horpc, mbuo caux ninh oix zuqc gorngv horpc, oix zuqc gorngv sung. Ndaangc mbuo singx daaih bouh, singx hnaangx singx wuom, mv ziqc zuiz Tin-Hungh yaac mv ziqc zuiz, mv dorngc zuqc Tin-Hungh wuov nyungc, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux ih hnoi Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv, se gorngv mbuo maaih haaix laanh mienh, mbuo zuqc se qiex jiez fai nipc jienv win, mbuo zuqc guangc bun. Zueiz jienv mbuo ga'hlen, haaix laanh mienh caux meih maiv horpc, meih zuqc guangc bun. Se gorngv meih mv guangc bun aqv, mbuo tin-dorngh diex yaac mv guangc bun meih. If you sit near to you, by you around here, if anyone still you holding offense them or holding grudges or anything that go between you and them, you need to, according the Bible said, you need to forgive them. The Heavenly Father will forgive you. So you need to do it. Don't wait until too late. Mbuo nyanc singx hnaangx ziangh hoc naaic, mbuo yaac mv oix maaih haaix nyungc daaih ging dongz zuqc yiem mbuo hnyouv caux mbuo Tin-Hungh. Se gorngv maaih zuiz nqaeqv jienv yiem Tin-Hungh caux mbuo naaic, Tin-Hungh yaac mv zipv mbuo daux gaux nyei waac. Tin-Hungh yaac mv oix mangc taux mbuo. When we take communions, we have to realize that sin can affect your life. You stand before God, you have to confess your sin before God before you take communions. Mbuo zueiz jienv naaiv, naaiv se jienv nyei, mienh muoz-doic aac. Mbuo bun qangx, bun ziangh hoc. Se gorngv yiem naaiv mbuo caux haaix laanh mienh mv horpc, norm ziangh hoc mbuo gorngv horpc oc. Mv dungx zuov, dangh cuotv naaiv ga'nyiec, cuotv ga'nyiec mingh. Mbuo mangc mv buatc ziangh hoc, mbuo mangc mv buatc maengc, haaix nyungc sic haih cuotv. Anyone sit here, if you have anything offense to each other, you must come to conclusion. You must talk to each other. Let the grudges go. Anything that in your heart, your mind, unforgiveness, you need to forgive it. Ziouv Yesu gorngv nyei waac naaiv zien nyei oc, mv zeiz yauh en gorngv. Tin-Hungh nyei waac nuqv daaih cing nyei, yiem Ging-Sou nyei waac mbuo oix zuqc zoux nyei. Se gorngv mbuo mv zoux nor, mbuo yaac mv maaih baengh orn, mv maaih njien-youh. Mbuo nzuonx mingh, mbuo nyanc hnaangx yaac mv kuv, bueix yaac mv njormh. If the Bible words that point into your heart today, you need to confess it. Don't wait, okay? If you wait, you go home, you can't sleep, you can't eat. Only the work of God can free you. The freedom of God can free you from sin, from Mbuo lomh nzoih gamh hnyouv daux gaux oc. Mbuo haaix laanh mienh maaih nyei fai? Maaih oix zuqc daux gaux, oix zuqc tov nyei fai? Maaih naaic haaix laanh dorngc naaic, mbuo gunv gorngv mingh mbuox ninh, O, yie tov zuiz aqv, yie zoux dorngc meih. Mbuo gunv gorngv duqv nyei. Gorngv zanc mbuo mv oix gorngv, mv baac dangh nzuonx mingh mbuo zuqc gorngv duqv nyei. Mv dungx bingx jienv oc. Ziouv aac, laengz zingh yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv za'gengh hlo haic. Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo ih hnoi maaih ziex yiemc Ging-Sou, ziex ginc waac nuqv taux gorngv mv dungx nipc win, mv dungx jaauv win. Ziouv aac, Ziouv Tin-Hungh za'gengh longx haic. Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo ih ndorm, se gorngv haaix laanh mienh maaih qiex jiez, maaih nipc win nyei jauv, Ziouv ganh tengx, ganh bun ninh mbuo haih guangc, bun ninh mbuo yaac haih tov zuiz, liuz bun ninh mbuo yaac haih duqv bungx nqoi, duqv baengh orn yiem Ziouv nza'hmien. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex, yie dor-ziec Ziouv. ceng yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh oc. Ziouv, meih se zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Meih haih guangc duqv laanh laanh mienh nyei zuiz. Yie mbuo dor-ziec Ziouv en, yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen, aamen. Yie gorngv taux deix nyanc singx hnaangx nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, dongh mbuo mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh wuov deix, ih hnoi mbuo yaac duqv daaih caux jienv zoux leiz-baaix naaiv, longx haic aqv. Laengz zingh. Mbuo yaac mv zuqc zorqv daaih nyanc oc. Se gorngv mbuo sienx liuz Yesu wuov deix, Yesu zoux mbuo Ziouv wuov deix, mbuo daaih daauh nzunc fai ih hnoi mbuo yaac zipv daaih nyanc duqv nyei, mv benx nyungc. I just want to clarify for today's message about the Lord's Supper for those who visit here today. For if you non-believers, you don't have to be participate in the communion. But for those you are Christians, your first time here, you can join us, okay? You can be part of it. Okay, mv nzunc hnoi mbenc singx hnaangx yie mbuo cuotv duqv oc. Maaih zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-mueic zorqv norm njuov daaih, dor-ziec Tin-Hungh liuz meih nqoi daaih, bun ziec mingh nyanc naaiv beiv taux yie. Gaanv nyei buonv-sin meih bun meih mbuo. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih buonv-sin yie daaih aengx nangh nzuonx daaih. Weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-mueic zorqv norm zanc daaih, yaac fih hnangv nyei dor-ziec Tin-Hungh. Liuz gorngv naaiv se yie ganh nyei nziaamv, cuotv liuz cuotv daaih weic maaih meih mbuo. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih buonv-sin yie daaih nangh nzuonx daaih. Weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie hnamv taux Ziouv Yesu, duqv liepc jiez daaih naaiv donx singx hnaangx, yie oix dor-ziec Njoux Ziouv Yesu, zoux heix fuqv haic ganh daaih weic yie, bun yie maaih buonc yiem wuov tin-dorngh. Haaix zanc mienh caux yie. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih. Weic naaiv cingx daaih jangx jienv caux yie. Aa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Ndaangc ninh mbuo koi njuov njuov ziangh hoc yie aengx gorngv joux, mbuo weic Yesu hnamv haic mbuo, ninh daaih daic weic mbuo, mbuo nyanc singx hnaangx, singx wuom naaiv mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv. Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo, Ziouv Yesu zorqv norm njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh ziouc maeqv daaih bun ninh zuangx haengh douh zorqv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin, mbuo yietc zungv nyanc oc. Ziouv Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, zorqv daaih bun ninh haengh douh heuc yietc zungv hopv aqv. Naaiv se yie nyei nziaamv guangc mbuo mienh camv nyei zuiz, mbuo yietc zungv hopv oc. Yietc zuangx jiu-baang gorngv, Aamen. Aamen, aamen. Laengz jeiv laengz zingh ninh mbuo mbenc singx hnaangx nyei bieiv, singx hnaangx nyei guanh oc. Thank you ninh mbuo oc. Nqa'haav laai mbuo maaih deix daux gaux nyei weic taux baengc, baengc oc.